Yog hais tias koj yog ib tug niam tsev uas koj tab tom pib ua kom koj yuag los yog koj xav hais tias koj yuav hloov pauv koj tus kheej koj lub cev no ces qhov no kuj yog ib qho tseem ceeb heev uas koj thiab kuv peb yuav tau los sib cog kawm ua ke mus na yom. Tej zaum yuav tsis yog hais tias yuav paub txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tej zaum kuv tus kheej kiag los kuv yuav tsis paub txhua yam thiab, tab sis yuav muab yam uas yus tau raug thiab yam uas yus ua tau, uas lawv hais tau phom los yog tau result zoo lawm coj los sib piav qhia rau txhua leej txhua tus kom peb sawv daws ho muaj txoj kev kawm ua ke thiab na. Yog hais tias nyob rau hnub no koj yog ib tug niam tsev uas koj xav hais tias koj rog dhau lawm es koj xav hloov pauv koj tus kheej, tab sis koj yeej ua tsis tau li vim rau qhov hais tias koj txoj kev xav txog tej zaub mov qab, kuv tus kheej los ib yam thiab na, ntau tshaj qhov uas koj yuav ua kom koj yuag na. Ces qhov no ib qho kuv yuav muab coj los faib rau koj. Yog hais tias qhov no pab tsis tau koj thiab no ces peb mam nrhiav lub tswv yim tshiab los mus pab thiab na yom. So ua ntej peb yuav yuag no ces nws kuj tsis yog hais tias lam tau lam yuag thiab na. Ua ntej yus yuav yuag no no ces yuav tau muaj ntau ntau yam yuav tau hloov pauv. Yam tshwj xeeb tshaj plaws uas peb yuav tau hloov pauv ntawm peb tus kheej thib ib tshaj plaws li na, yog peb txoj kev xav na, ok. Yog thaum peb hloov peb txoj kev xav ua ntej lawm, peb mam li hloov tej zaub mov tom qab. Vim li cas kuv hais tias hloov txoj kev xav no? Vim rau qhov hais tias yog thaum peb txoj kev xav tseem yog txoj qub no ces peb los peb yeej ua qhov qub yam qub yuav tau qhov result qub thiab no na. Ces yog thaum uas peb hloov pauv mus xav qhov tshiab ces peb yuav ua yam tshiab, peb yuav tau yam tshiab thiab no na. Xws li piv txwv hais tias, kuv muaj ib qho piv txwv hais tias nyob rau hnub no kuv xav xav yuag, kuv xav xav kom kuv hnav khaub ncaws tau zoo, kuv xav xav kom kuv tsis txhob muaj mob, tab sis kuv pheej xav rawv cov zaub mov uas qab qab. Thaum pom zaub mov ces kuv hnov qab txhua tsav txhua yam mus lawm, yus tsis muaj qhov hais tias cheem yus tus kheej na na. Ces yuav tau hloov pauv cheem yus tus kheej thiab hloov pauv quab yuam yus tus kheej. Kuv hais rau nej na, tsis hais txoj kev ua yuag ua rog, tsis hais txoj kev khwv nyiaj, tsis hais yus ib niam txiv, tsis hais yus tej me tub me nyuam, peb yog ib leej tib neeg lawm peb nyiam nyiam muaj txoj cai na. Yog thaum peb tawm txoj cai rau peb tus kheej lawm no ces zoo li ib yam tias yus khoom yus yooj yim dua no na, nws zoo li ntawd thiab na. Xws li tias txoj cai uas yus ua kom yus yuag no ces nws yuav yog hais tias yuav tau yuam quab yuam yus tus kheej mus ua exercise. Koj yeej tsis xav ua, koj yeej tsis ua li tab sis yuam nthia yus tus kheej kiag mus ua xwb na. Nco ntsoov tias koj thiab kuv peb na, peb txoj hauj lwm lawv twb yuam tau peb sawv raws raws xuab moos na mus ua na. Vim li cas peb ho tsis ua phwj rau peb tus kheej xws li hais tias muab peb tus kheej yuam mus exercise kom raws raws li peb mus ua hauj lwm na? So yog thaum peb coj tus cwj pwm, peb hloov pauv peb txoj kev xav peb tus cwj pwm no no ces koj thiab kuv peb yuav tsis muaj qhov txhawj tias tag kis mam ua exercise, hnub no tsis ua, tag kis mam ua, peb tsis muaj tus cwj pwm no na. So thaum peb hloov pauv peb txoj kev xav peb tus cwj pwm lawm peb yuav tau yam tshiab os. Kuv tus kheej kiag niaj hnub no los kuv hais rau nej hais tias kuv yeej tseem yuam kuv qee xwb. Muaj qee zaus yus yuav tau yuam yus tus kheej kom yus swm tus cwj pwm, li hais tus niv xais li Nplog na, yus tus niv xais ntawd kom yus ua tau li ntawd tso na, ok. So nws yuav tsis muaj leej twg nyiam nyiam ua exercise thiab nws yuav tsis muaj leej twg txaus txaus siab ua thiab nws yuav tsis muaj leej twg xav xav ua, yeej yog yus yuam yus tus kheej xwb na. Qhov no yog ib qho tseeb tseeb os, kuv tsis paub lwm tus tab sis kuv, yog nej yuav nug no ces kuv yuav qhia qhov tseeb tseeb tias, o, kuv yeej tsis yog ib tug neeg es kuv nyiam nyiam ua exercise, kuv xav xav ua. Yus yeej muaj qhov cas pes, yeej muaj qhov yus yuav tau ua na. Ces qhov no yog ib yam uas yus yuav tsum tau yuam yus tus kheej, yus tsis txhob xav hais tias, o, cia kuv xav xav ua kuv mam ua. Yog peb xav li no ces peb yuav tsis muaj hnub uas peb ua tau na. So thaum uas koj thiab kuv peb twb ua tau rau lwm tus neeg lawm, peb yuav tsum tau muaj ib lub sij hawm los mus ua rau yus tus kheej thiab. Yus twb cia lwm tus neeg khoo tau yus mus ua lawv txoj hauj lwm, vim cas yus ho tsis khoo yus tus kheej ua yus txoj thiab no na? Qhov no kuv xav muab los share rau nej txhua leej txhua tus. Cov niam tsev coob coob tus nej hais tias nej yuag tsis tau li os Maiv Lis, kuv yeej yuag tsis tau li, yus ua npaum cas los kuv tsis yuag. Kuv ntseeg tau hais tias koj yeej tsis xav ua. Koj xav ua lawm ces 3 moos 4 moos sawv ntxov los koj yeej sawv tau los ua. Koj xav yuag lawm ces kuv ntseeg tau tias koj thiab kuv txhob dag na, ok, koj thiab kuv peb muaj 24 xuab moos xwb. Koj yuav tsum muaj sij hawm rau koj tus kheej xwb li. Yog yam koj thiab kuv peb xav tau lawm ces peb yeej ua tiag tiag tawm plaws peb lub siab tuaj. Koj tsis tau xav ua tiag tiag koj thiaj li tsis yuag xwb na. Haus tshuaj yuag los kuj zoo kawg na, kuv tsis tau txhais tau tias peb haus tshuaj yuag yuav ua rau peb tsis zoo, peb lub cev yuav phom sij. Nyob ntawm cov tshuaj uas koj haus thiab koj noj xwb na, qhov ntawd yog ib qho kev txiav txim siab ntawm yus tus kheej. Tab sis kuv no ces kuv nyiam ua mus rau dab feem hais tias noj qab nyob zoo ntau dua, vim rau qhov tias thaum uas peb noj qab nyob zoo lawm no ces peb tsis nij tshuaj lawm, peb tsis nij mus hoo maum, peb tsis nij doctor no na, qhov no yog ib qho tseem tseem ceeb heev li na, ok. So tshuaj yuag no ces yog ib yam uas nws yuav los pab rau yus kom yus yuag ceev thiab, tab sis nws kuj yog ib yam uas nws muaj ib feem tias pab rau cov neeg tub nkeeg es nws yuav tsis tau nws tus kheej thiab no na. Ces yog tias koj yuav tau koj tus kheej, yog koj ua qhov es nws ntev ntev nws siv sij hawm no ces nws zoo dua rau yus yav tom ntej. Ho yog hais tias yus haus tshuaj yuag, yus noj tshuaj yuag no ces yuav ua rau yus yuag ceev ceev, tab sis nws yuav muaj kev phom sij rau hauv yus lub cev na, ok. Peb yuav tau paub txog qhov kev zoo kev phem na. Muaj ib txhia coob leej kuj hais rau kuv tias Maiv Lis, ces ntu no koj rov qab rog rog koj puv puv lawm. Yes, ua tsaug na, muaj qee zaus tib neeg lawv hais li ntawd rau yus los ua tsaug qhov lawv remind hais tias yus rog yus puv, muab lo lus ntawd coj los motivate yus tus kheej hais tias o, kuv rog thiab yom, kuv tau ua tiag tiag, ua tas mas na, kuv yog ib hom neeg zoo ntawd na, ok. Thiab tam sim no kuv qhov plan no ces kuv tsis nyiam yuag tau tus pob pob txha, kuv tsis nyiam yuag tau tus, nej keev keev hais tuaj rau kuv tias yuag tau tus sab sab nkees nkees tsis muaj zog. So tam sim no ces kuv noj mus protein, protein no ces yog yam ua kom yus muaj zog, thiab kuv try to ua kom yus rog tau tus healthy muaj muaj zog na. Ces nco ntsoov na, tsis muaj leej twg yuav hloov tau koj thiab kuv peb yog peb tsis hloov lawm. Koj tsev neeg, koj me tub me nyuam, koj niam koj txiv, koj tus txiv kiag, koj tus poj niam kiag hloov tsis tau koj na. Yus tus kheej thiaj hloov tau yus xwb. Tshwj xeeb yog ib co siav luv na, ok, txiv neej yog ib co siav luv tshaj peb cov poj niam thiab na. No yog kuv hais tshwj xeeb rau txiv neej os. Yuav tau saib xyuas yus lub plab thiab. Kuv pom tau hais tias peb cov txiv neej feem ntau tam sim no 80 percent los yog na, lub plab mas zais kawg li lawm na. Tseem zais tshaj peb cov poj niam peb yug yug me nyuam thiab. So kuv pom tau ib qho tias qhov no yog nej qhov teeb meem xwb, nej qhov teeb meem nej nyiam yuag nyiam rog los xij, tab sis kuv tsuas hais li qhov kuv pom xwb na yom, tsis tuav npe li. Yuav tau saib xyuas yus lub plab kom healthy, yus thiaj nrog yus cov niam tub nyob ntev. Peb cov poj niam los ib yam, lub neej nim no muaj noj muaj haus, zaub mov pheej yig zaub mov tsis zoo lawm, yuav tau muaj ib lub sij hawm rau yus tus kheej exercise noj zaub mov kom zoo, yus thiaj nyob ntev thiaj siv tau cov nyiaj yus khwv khwv na. Qhov no yog ib yam tseem tseem ceeb heev na, ok. So kuv vam thiab cia siab tias hnub no yog hais tias koj yog ib tug niam tsev uas koj yuag tsis tau li, mloog qhov no yuav pab tau rau koj txhawb dej siab rau koj kom koj yuag thiab. Lwm zaus no peb mam ho muab lwm yam thiab los sib piav qhia ua ke mus na, ok. Ntawm no kuv yog Maiv Lis mam ntsib koj dua, los peb sawv daws ua yuag na.